Shalom horas marihita saluhutna. Di hamu kadamang do dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangyangata na laus epistel di Minggu Eksaudi di tanggal 1 Juni 2025. Imahata ni Tuhata na tarsurat di buku pangukapon bidu 22 ayat 12 rodi ayat 20 sada. Jala topik ni minggu disi Jehovah do Raja, Tuhan adalah Raja. Hujaha marihita sonoma di dok hata ni Tuhata. Idama girama auro buanokuma upa silehono tuganup hobbartu naniulana. Ahudo mulana jala pussuna parjolo jala parpudi bonana jala ujungna. Martua ma akana mamuri abit nasida asa marhuaso nasida marjabar di hanguluani jala masuk sian aka harbangan tu bagasan hutai. Di baliam ma aka biang dohot aka siulahon rasun dohot aka permainan dohot pamunu dohot siuloi naso debata rodi nasa nama kaulongi jalan na mangulahon gabus. Ahu Jesus marsuru aku makatidako tuhamu akaon madapoto nakahuriai. Ahu do urat do margani Daud bitang si payas na marsinodangi. Jadi di doktor di dohot orwani romaho laos dohonon ni na ubigi isa romaho say Roma na mauas di jalo nagiot rohaima ay hanguluani dalan basa-basa. Ahu makatidak ko diganup na ubigi akahata panurirangon ni suraton ia adong na manabay tu si taban ni debatama tu ibana akahaporsuhon na tarsurat di bagasan bukuon. Jadi mulu adong na mamuati akahata ni buku panurirangon buatun ni debatama tohapna na dihau hanguluan doho di hutan na badiai akan natar surat di bagasan bukuon. Dido ibana na makatidak konon olo na Roma autibu amen Roma ho ali Tuhan Yesus. Dido ngani asini rohani Tuhan Yesus ma aka na badia. Ima hatani Tuhata. Di hamua kadongan saha porsiaun girama auro ima didok di ayat 12 hata gira marlapatan dui segera. Jadi molo tabereng di Alkitapi gira diterjemahkan dot hata segera ate. Molo di hatana asing kaming suddo rupani didok kaming sun. Molo didok gira berarti dang liling be tokinai nama. Isarani tamue nanaing romar tamue tu jabutta nunga di dalan nasida. Berarti molo di dalan sahat namayate. Nunga di dia hamu ninna rupani patakason. Roma tamue mangalusi nunga di dalam kami sahat nama ima didok rupani. Hiado kata ida jala tajaha di bioskop hata kaming sun. Molo didok songoni berarti nalaho tayang nama film nai. Molo hitung waktu rupani daksa bulan naiwe hira-hira manang na 3 minggu nai nama. Ima lapatan ni hata gira manang segera. Jadi molo ta contoh rupani tu sia kamang doho tamuinang songoni marupani pangatusion ni paddohani. Alai molo didok di bagas satrupukon gira dang nama dok marsugut manang haduani. Ia sui gabe tauni so tunggabe salah hitate. Tuhatta do anggona ubbo to partikian dak kita na mangatur. Tuhatta ido na manut tuhotiki do sadiharina. Ay songon nani do na di 2 Petrus 7 ayat 2 lido. Alai takasma ingot tamua kahaholongan
sada ari do dituhani songon 1000 tahun, jala 1000 tahun songon sada ari. Bahwa di hadapan Tuhan satu hari sama seperti 1000 tahun, dan 1000 tahun sama seperti satu hari. Alani nagabe penekana di padohani ima naroma tuhate. Alani radima hita banagam harorona. Dangadok siragu honot tadi haroron itu hani pasti do ibanaro. Alai soal adigam manang sadihari dang urusate. Urusata ima para diho dirita managam di haroronai ido. Manang na sadihari pe, manang na marsugut, manang na haduan, manang na minggu naro, manang na bulan naro, manang na tahun naro, manang na 3 tahun nai, urusan di Tuhan itu. Ulauta para diho dirita managam haroronai. Songon hatan ibu kedeta ite, say hutagam do tuhate, songon hatani buku deta say hutagam do tuhaku say masih hol rohaki ido di buku deta. Hama kadongan mologira manang segera nama rotu hate songo dia ma aha masih ulota, aha masih patupauta, aha masih paradiota boha mahita harutamu edoro taparadi si paradeo nate tulang misal naro bah mamitor maniak manu duda otu hatta puang naro masak dangadong si paradeo tate tawayak kujurupani harutamu edoro nang rohami ba ninna rupani tu hita mengaradi hita apalagi matu hatta naruate dirita do si hobasata songon oroan na manomunomu haroroni panguli songoni manak kita manomunomu tuhani di haroronai nunga siya be oroani nunga radebe lahoborhat dohot panguli i. Jadi manang nasa di hari pe ro panguli i ba nunga rade ibana dangat tong ngaro panguli hape ibana hobas subas dope dak songoni nian di joluni turpu jamito di do topet na pasti na rupani di ayak pitui ida ma gira 2 euro mertua ma nama ngaraduti akahata panurirangon na di bagasan bukuon ido Totu buku na nidok na disi dalam konteks ta sinuain bibilidui alai molo di konteks ni turpukon ay suarong dope bibil sa tikiate aka tulisan lepas dope aka buku ni panurirangi dang di buku do rupani ga bisa de buku songo bibil na tatiup nuai lapatan na hatani Tuhan na tarsurat di bibeli dohot hatani Tuhan na sinurirakon niya kapanurirangi imana iko sirado tata. Jadi molo didok rupani hobas mangarade rona ma magira ma rotu hataina ba hita naing mangarade si paradiota ima mangaraduti hatani Tuhani mertua ma na mangaraduti akahata panurirangon na di bagasan bukwon unak songonak kadongat ta silomona te sebahagia dunian gabi usibu dunasida mangaraduti do manulikiti bibil tai daripada buku nasida tadok majorupani Al-Quran nai acara pengajian dunian nasida binige alai isina gabe sahirana acara PHD manang PA penelaan Alkitab unak songoni hita ate hatani Tuhan na tarsurat di bibeli mata jahai jalata sigati unang pola lalap pita majahai buku ni halakan terlubi majahai naso tarsurat ay haruna tarsurat mahol jahawon apalagi ma naso tarsurat ate gudang dope isi ni bibeli naso tajah jujur mahita apalagi naso tatusi jadi tugasta dinapai maima haroroni Tuhani mangaraduti hatani debatana tarsurat di bibeli do jala dipaingok do hita muse marhite turpuk jami taon asa unang adok siak kitaon na mencoba-coba manabai dohok mamuati manang mangorui sian buku nabadiai
ia adong na manabay tu si tabani de batama tu ibana akahapor suhon na tarsura di bagasa bukon ninna rupani. Jadi molo adong na mamuati akahata ni buku panurirangon buaton ni de batama to hapna na dihau hanguluan dohot di hutan na badiai. Ido didok di ayat 10 lalu dohot ayat 10 sial ni taparroha ko mayate. Hamwa kadongan molo didok gira marotu hatta itu tu tang na somar tujuan harorona. Ido musena taida di bagasa turpuko. Hira dua do rupani tujuan haroroni Tuhani nabui taida di bagasa turpukon. Na parjolo didok rotu hatai mabuan upa. Buanokku ma upa sile honokku tuganup hobartu naniulana. Daido didok di ayat 12. Aku membawa upahku untuk membalaskan kepada setiap orang menurut perbuatannya. Sudido dapotan upah, dangadong na sodapotan. Na tigor dapotan, na jahat pe tong do dapotan. Na burju dapotan, na takang pe tong dapotan. Sudi tanpa terkecuali. Bahwa ni tutu disesuai hodo upai tu akaulau nabi. Molo nadinggan do ulaw na bajaloon na manadinggan nati. Alay molo na jahat do ulaw na bajaloon na ma upa hobartu hajahaton nay. Idua sa dido di ayat 14 do ayat 15 mertua ma akan maburi abid nasida asa marhuaso nasida marjabbar di hauhanguluani jala masuk siana kaharbangan tu bagasan hutai. Jala di baliem ma akabiang dohot akasulahor rasun dohot aka permainan do pamunu do siului na sodebata rodi nasa na makaholongi jalala mangulahu gabus. Jadi ima rupani didok di ayat 10 opat dohot ayat 15 upani akasula na dinggan ate upani akasula na dinggan ba marjabar na sida di hanguluan jala masuk sian harbangan tubagasan hutai. Molo di ayat 10 pitui rupani didok ba di jalo ma jalon nasida ma aik hanguluani si basa-basa ni debata. Jala hutan na nidok na disi bato tu martudu-tudu do itu hutasion na uli iyate. Alayang go upan ya kasulah jahaton batinggal ma nasida di luar di baliam ma nasida ido didok disi. Songon na tahapor siai badua do inganat tahaduan surga manang naroko dang inganan alternatif ate dangadong maksudna dangadong inganan alternatif suatu tapikir songon na di portibion adok tempat alternatif. Jadi hita pa molo naik tu surga do ba ulahom manadingkan alai molo tu naroko do bada datima mangulahon hajahatoni tong mada dati tong ma didak dati sulah hajahaton mangulahon hajahaton tong ma diramuni na ramuni dirina tong ma diulahon na tigori hatigoran tong ma diperbadiai na badiai dirina daido didok di ayat 10 sadai alai yakin doa sudidu hita naik tu suruh buate bahwa lani tutu baunang majo saunari alai molo tu ngarok pe napitor mangido hatop saunari batong duboi rupane pasti do itu juata surgui sabulot tadui ido sabulon nitodita alai dang otomatis noni alani taulama nadingkan jalan apa dua kon didok molo tadok nakir rupani hira dua do tujuan haroroni Tuhani nabui taida di bagasa trupukon na parjulu nakin rotu hatai mabuan upa tu sudi tanpa memandang bulu siula nadinggan ba nadingkan jabbarna siula hajahaton ba hobartu hajahaton naima jaloonna tutu na paduahon haroron itu hatai ima laho papulik manang memisah jadi di papulik na porseai sian naso porsea nadinggani sian naso dinggani alani akamang dohot tamu ina nami batung takasma taparadi dirita takasma rupani taulahon lomoni rohani Tuhani
takasma taha porsiai tuhatai jala takasma taha nguluhon hatana asa taruli hita dijabar naung pinaradini Tuhani diupa naung pinaradini Tuhani di hita saita pauli madirita sehingga jalo otama ai kanguluan na dibasa-basahon tuakana porsea di ibana. Amin martangi yang mahita mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami say pasu-pasu home paurato di bagasan rohana bibi asa diperbuiho katami perbui na dengan perbui na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangi kami tuho. Amin.